El personal del Department of Trade and Industry unay endereza aquí na un tienda na calle Governor Alvarez para conducir inspección na mga luces de Pascua. Uno por uno ya chequea el personal con mga Christmas lights en particular si tiene este el Import Commodity Clearance o ICC sticker. Ta requiere también el DTI con el dueño del establecimiento para estampa na estante el Import Commodity Clearance. Objeto según este amo para asegurar que todo standard el luces de Pascua ta venden na establecimiento. Una natin pinuntahan, about Christmas lights yun. They have that Mabuhay brand, one of the accredited companies complying the product standards. Desde aquí endereza también el grupo na un establecimiento local na centro del pueblo. Semejantes na otro establecimiento, ya chequea también el grupo con mga Christmas lights sa vende na establecimiento. Incluido na inspección del DTI amo el mga Noche Buena products como el macaroni, spaghetti, tomato sauce, mayonnaise y otros pa. Ya asegura el DTI que todo producto de Noche Buena ta sige na suggested retail price o SRP ta impone la agencia. Some are even below SRP. Well, if we'll find out na meron more than SRPs, we'll issue show cause order. They have to explain and justify why that much. And then, if not justified, then they will have to be penalized. Base na lista del DTI, tali na 41 pesos para 67 el precio del cada creamer. Macaroni desde 30 para 93 pesos. Spaghetti desde 15 para 87 pesos. Tomato sauce 17 para 74 pesos. El otro SRP del mga producto taman publish también el DTI na newspaper para sa informaw el público. Cuando según el producto descubrí el DTI que no hay price tag, enseguida con este ya manda poner a personas del establecimiento. Abierto según la oficina del DTI para recibir mga reclamos desde el público, a ver puede si la toma acción. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.